Pathen ami ngailut, ami lungsetna ho hi akichang jingin, lungset dinga lom, khoto dinga lom akihin ahi. Hatlou lhinglou, chonse guija peng chonse akihin apa a, alungsetna le ami ngailutna jal jingse a, huhhing ichan nau. Hiche huhhing ichan nau tahsanna hi, tahsan jal a tuni chan geiya phat loupi chan loupi eipeu pa Pathen thangvah in um hen lang, kei jong kakipah in. Chule hiche thupi ho nangainau, insung mite hiche nangainau va jong hin, khatvei nangainau va hin kichai hilouvin, achunga ipi ham chilai kikai taona toh thoh a, hiche hi lhagao thu ahitan, ngaidan pomdan thu ahitalou jeh a chilai thu hi. Hijat veivei chu ana ngai uvin ti pa hi ngainom thil, jahnom thil, tahsa gam a chu hilou ahi. Sunggil lang thu ahi a chu. Sunggil lang iti le chunglam thu, valpa a sikhal lam chu. Valpa a sikhal lam iti teng ahile, noiya thil umlou thil khat chu. Hiche hi vannoi kho hetna, hetdoh them theilou ahi a chu. Thutah iti u chu lhagao thu hi. Lhagao Theng a kona konlou chun hiche angaidoh theilou, atahsan ding tahsanna jong chu ahetdoh them theilou mun ahi jeh in. Hiche jong hi kan tem kit uvin, thungaina lama hin, thungaina lama hi jong hi, ipot tho ngai, vel ngai, living a ven som ve hin kho jong le, ngai phakit a, ngai phakit a lai kikah hi, ipi ham ti pa hi. Hiche jong kan tem kit uvin ahi ve. Kei hiche na thungaina uva kipa thu aum jongle, sei jong kisel to tin, na kipana thu chu kin kajah jongle, kipa thu chu Pa koma kalhut ding ahi in, ikitaopi to jeng diu, kipe to hinkho ahi. Huhhingna chamkim online sermon hi natong louva kile lou ding hilouva, van le leiset mang jongle, hiche mang talou ding. Hiche thutah tahsanna hi, tahsan jal a themchang ihinau pa jong avel a, ikitepnau le, kahin hesah nom khat chu ahi in. Chule tuni dan a, pansahna ding a chun, tahsanna hi thil khoh pen ahi. Tahsanna thil khoh pen ahi. Pen ahi ti jong ahin, tah ahi ti jong chu. Ahi jongle, hilai a pansahna ding a chu, ahi jeh a chun, tahsanna hi thil khoh pen ahi ti pa hi. Hiche hin pansahna nei in, Pakai in alhacha iti aphondoh sah em, kei dinga iti aphondoh sah em, hiche chu. Hiche chu nanga ahin, keiya ahin. Hiche chu, chuna ding ahin, Bible chang jong isimdoh nom in, Rom bung 4 na hi, chang 5 na hi kahin sim kating. Natoh vang hilouva Pathen hephalou te themchansah, Pathen mo tahsan jeng vang chu, atahsan chu ama dinga adih a kisimpi ahitai. Natoh vang hilouva, Pathen in them achansah ding mi nunnom ding ji David in asei. Asuhkhelnau kingaidam a, achonset u kichulna ho chu anunnom ui. Pakai in achonsetna asimlou ding pa anunnom ahije ati. I Bible chang simdoh a thuneipa Pa Pathen in, thupi a tahsanna hi thil khoh pen ahi ti. Hitoh hin kei le ibonchauva dinga thei vangphat hi eiboh peh tahen. Hallelujah. Amen. Tahsanna hi thil khoh pen ahina hi. Hiche hi ahin tahsanna akiti tenga ahile, tahsanna akiti tenga ahile hin mihem panlahna hilou. Pathen thilmohpeh, huhhingna. Tun, tahsanna hi, i tahsan vang uva huhhing chang ihiu ham? Chu na ngai peh chun nang jong Na lhai lele na um maithei, na chah kheh na jong um maithei. Tahsan na vanga hi huhhing chang ihiu vem ti chu. Abana kasei nom chu hilou. Ahile Bible ikal u tang, aban chu tahsan na vanga lungset jal a man bei a thilpeh huhhingna, tahsan na, tahsan jal joh a chu huhhing ihi nau pa. Jo hi loupina Pathen chang hen. Hia chu tahsanna akiti teng le, tahsanna akiti teng, ipi ham tahsanna? Mihem a tahsa a mihem a ipen masang uva, Jesu Christa hung masanga alhachate ho, David kama ijou isimdoh u chu, David kama ana phondoh u chu, asuhkhel kingaidam a, atile, asuhkhel kingaidam, Pa Pathen in achate suhkhel ana ngaidamna chu. Chule achonset nu, ichonset nu hi achulnamna chu. Hiche mi chu anunnom e ti hi. Chule Pakai in achonsetna asim lou ding pa. Pakai in achonset asim lou ding pa chu agasoh chu ipi ham? Anunnom ahi je, ati e, chi. Chule hiche tahsanna kiti pa hi thilpeh, mihem nangho a kon hilouva, Pathen mi lungsetna jal a peh nahiuve ti hi. Hiche hi tahsanna. Hiche hi tahsanna hi. Hiche tahsanna hi thilmoh peh. Lungset jal a, angailutna jal a thilmoh peh. Hiche tahsanna. Tahsan jal a hi huhhing ichan u ahi. Huhhing kachan ahi. Huhhing nachan ahi. Hiche hi mihem a kon ahipoi. Pathen mi lungsetna, tahsanna chu natahsan jal a huhhing chang nahile, kei jong huhhing chang kahile, chule chitin namtin hiche laiya hi huhhing kichang cheh ahi ti pa hi. Hiche chu huhhing ihinau pa hi, iphat jal u, ikitah u le, Pathen lungdei hinkhoa iumna jal u hilouva. Michonse, michonse cha ti dinga, cha ihinau beita, Satan cha. Hiche chu melmapa Satan jal a lhepna ina lhah nau pa jal a. Aneisun chapa ahin peh kit diu na, ama hung masanga David lhacha koma ana sei ahi ti. Thilsoh ho le ahung lhung ho hi Pa Pathen in ana gontupsa ahitai, tonsot Pathen thilgon, pre-plan pa ahi. Hichu ichonset nau hi vana hi eina ngaidam u le ipi ti da ham. Ichonset u ana chulnamna chu. Alhacha David kama hi ana seisah soh kei, Christa hung masang. Ahile Jesun AD 33 a chu eihuhhing u ham? Kum 2000 liemtasa eihuhhing u ham? O, mihem kahi masanga Pakai, ihi masanga Pakai Jesun ei athisan a eina huhdoh uva, athisan a them eina chan uva, ama tonsot hinna eina peh nau pa chu. Hiche eina peh nau, hiche hi tahsanna chu. Tahsan jal a, velsei kit chu huhhing chang tile. Hiche nangho a kon ham, nanga kon ham? Maile tua thuseipa kon ham hilou. Pathen ami lungset le ami ngailutna jal a. Hiche tahsanna eipeh tahsan jal a chu huhhing chang. Hiche ahuhhingna kichanna pa, ahuhhingna pa hi insung mite ho. koiman aladoh theilou. Eihuhhingpau Pa Pathen jong aladoh theilou thu ahi. Le, hiche thu hi, lhacha David kam Hosea te kama ana sei, ana kisei, ana seidoh pa chu. Hiche chu Jesu Christa AD 33 a, hiche thu chu aman, hiche hi chonset chu atahsa tah a chu themmo achan a. Chea hi ama thisan a thulhun lui a thempu themgao hon gan thisan aphutna pa chu. Houin ti taute, houin a, kilhanna, kilhaina, chonse hon gancha achoi uva, achonset aphut uva, thempu themgao hon, agancha chunga chu, gancha kaipa chonsetna, thempupa koma aphun lhahpa chu, gancha chunga chu ama angoh a. Hilai chu Calvary Hospital la vet nom kiti sermon a jong chun um tan tin chulai dinmun chu. Hiche chu i Pakai Jesu Christa a chu, i Pakai Jesu Christa a chu, i jouse, thulhun lui a chu, thil natoh a ba, hou natoh a, houkinna atoh uva Pathen houna, worship anei teng ule, hichu, thempu themgao hon ajo teng uva ahile, ti thubu ho nang thil manchah ho, thudol a kimanchah thi, houin sunga ho sese chu, hichu ho chunga chu gan thisan, gan thisan chu athekhum ahi. Hiche athekhum ahile, houkinna kitong pa chu hi akichai tai, tina pa khumkhana chu thisan a abol. Chuchu thisan a abolnau chu ipi avetsah am? Chuchu thisan chun, Christa thisan in i chonsetnau, i lhagao chonse, suhdamna. Chule i tahsau chonsetna suhdamna a dinga chu thisan chu ana manpa chu. Chuchu kum 2000 limtasa Jesu in huhhingna kinna atoh chai tasa, katong chai tai, cross a akichai tai, atina pa hi thisan, thisan sosagi ti te, thisan sosagi ahi, huhhingna kinna hi katong chai tai, tia thulhun lui laiya gan thisan a, gan thisan a phatchaina kisempa banga chu huhhingna a jong hi ama thisan a chu akichai tai atina khumkhana hi athisan a abol doh. Chuchu ahile, tunia eihon itahsan uva themchanna pa, huhhing channa, vangam lutna, penthahna ding pa chu, chuchu ahile, ikitohdoh diu ahile. Ikitohdoh uva, itahsan uva themchanga huhhing ichan diu le, chulai pa chu ikichoh thou hi ti hi cha. Natong pa toh man chu lungset man, lungset vang kiti louva, atoh man, atoh achol man chu, hiche chu asan dinga lom, bat ahi ti hi, bat ahi ti pa chu hiche laiya chu kilang imudoh uvin. Tua chu lungset jal a, tahsan jal a themchang kiti pa hi, alungsetna jal a chu, Pa Pathen ami lungset le eikhotohna jal uva chu, mihem masang uva chu, i Pakai Jesu Christa a chu, hichu ken kahinkho a kachomsei kati a, alhagao a kalhagao thilai, ahinna a kahinna athilai, atahsa a katahsa athilai, ama hinkho a chu huhhingna chamkim keiya eihuhhing. Eihuhhing kati chu ama hinkho a chu eikheldoh a, kei hinkho chonsetna pa chu kalhagao, kahinna, katahsa, hiche hi chonse, thi, mang, bei, thenglou, hatlou, imacha le Satan, kahina, achaina, thi nina, meidil, damun meidil, kajotna ding mun pa chu, aman chulai mun chu khatvei lo a alo a, cross chunga asei chu, akichai tai atina chu, huhhingna kinna pa, kinna atoh hi akichai tai ati. Hiche chu huhhing ihinau, mihing ihi masanga huhhingna, eihuhhingnau atohdohsa tahsanna chu, hiche chu thil khopi. Chuchu tahsan lou mi kiti chun vangam sei hih in lang, hilai dinmun chu, chu tahsanna akhoh dan chu chu. Tuna tahsan jal a themchang iti le, hiche inam lah uva lai kikah lah ho hi, chi. Pathen loupina nan kisei hetna, sei jeng kating hiche inam lah uva. Hiche hi sermon ho hi. Ja jong kana ja kha lou, chujongle, hilai dinmun chu thil khopi ahi na. Kei jong, ipi ti dem, kana gel them lou, kana ngaito kha jong hilou. Ka ngaito them lou jong hi deh lou, ka ngaito kha lou. Het ding kati a kahet lou jong hilou, kahet kha lou. Tahsan ding kagot na katahsan thei lou jong deh lou. Hiche thu hi kapum het lou jeh joh chu, chu chu. Hiche laiya chu vannoi hilai kikah lah hi, tahsanna thil khohpen ahi pa hi, tahsanna thil khohpen ahi chu ipi ham, Pathen thilmohpeh. Eiho michonse, nang michonse, kei michonse. Alungsetna jal jengse aman beiya eihuhhingnau na atoh chai tasa pa hi, hiche tahsanna, hiche tahsanna hi. Thil khopi. Hiche hi tahsanna, tahsan lou mi chun vangam ahilouleh Pathen ti pa chu anai lou. Thil chu houlang thu himhim a chu hiche hi pang a, hiche hi akhohpen tahsanna pa hi. Hiche tahsan louva hinkho mang ahetna ham, ahilouleh hou thudol a hou lamkai ahi jeh ham, hou lhacha ahi jeh ham a, hiche lai pa hi tahsanna pa, tahsan louva hou thudol le ama panlahna a, thil Pathen lungdeina toh ham vangam lutna thei ham, ahilou Pathen lunglhaina thei ham, ti a kisei pa hi. Chuchu ngaidan pomdan bou chu hija, hiche hi tahsanna a kon hilou. Chu ngaidan pomdan. Chu lhoh le lunga ngaidan pomdan chu. Tuni dan tah a thupi ding, i ding, nang ding le kei dinga thil khopi na Pakai in eipeh nau, eipeh u hi. Hiche hi tahsanna thilmohpeh hi. Huhhingna hi thilmohpeh. Aneisun chapa eipeh u pa. Ama thisan i chonse a sop theng a, ama sung tonsot hinna napeh a. Chu, chu, chu. Hiche nanei, Jesun atoh chai tasa khat, nanei huhhingna, themchanna, chahina, vanlutna, goulou chahina jouse, Jesun natohdoh chaipeh. Natohdoh chai soh keiya cross a kichai tai, atina pa tahsanna hi. Hiche hi tahsanna ahi, tonsot hinna inei u chu. Tahsan ti hi khut hija. Tahsan hi khut hija. Tahsanna hi lah ding. Ipi ham mihem dol a chu. Langthei langa chu. Thil khat, thil khat chun lekha khat kalah ding ahile. Lekha khat lah kale, kalu a kalah theilou, kakeng kalah theilou, kaphasam a kalah theilou. Amavang, hiche lai kama a chu lungset jal a, lungset jal a man beiya lekha ti dan sum ting kate. Sum chu, hiche tun lekha sum hisah kating te, ipi ti tham ga, ga te kang kating thil khat seidoh na ding chun. Hilai a lekha hi sum ti, sum hi kalu kakeng a kalah theilou, kakhut a kalah thei. Ka khut tilouva tahsa hi ka lah thei lou. Eiho a hiche hi sum lakh 10 chu mi tahsa a sopi nangin neipeh chu ka lu a ka lah thei, ka keng ka phasam a, ka oi a ka lah thei lou, ka khut a ka lah bang. Tuni a chu a lakh 10 lang pa chu hilouvin, tonsot hinkho lou hinna anei sun chapa, Satan jal a Eden sapsetna a kon, Eden a kon nodoh hinna. Hiche vana kona ama, van lutna ding adang leiset a umlou. Vana jong adang umlou anei sun chapa hung pa hin. Hilai a, aman, ama tonsot hinkho lou hinna eipeh a, napeh a, tua na ngai jing lai jong chu nanei chu. Kum 2000 liam tasa a chu chu. Kum 2000 liam tasa a chu. Hichu chu kei a jong, kei sunga jong ana um. Hiche a tonsot hinna chu. Hiche tonsot hinna eina peh nau pa. Hiche tahsanna chu. Tuni a, hilai pa chu akhopen chu. Anei sun chapa ahin pehdohna tahsanna chu. Na tahsan tah a chu. Na tahsan ding chu. Na het ngai a. Chu, hiche Lhagao Theng a kona kum 2000 liam tasa hinkho. Lhagao Theng a kona Jesu Pakai ti thei mi chun. Tonsot hinna chu tahsan a hinna anei ta a chu chu. Hichu chu ama panlahna hilou, tahsanna jal a chu. Tahsanna thilmoh peh pa, tonsot hinna chu. Tahsanna chu, atahsan jal a chu. Chang. Tua sum lakh 10, lakh 10 chu tahsa khut hi ja. Tuna tonsot hinkho lou hinna, pa nanei sun chapa e pa. Jesun cross a ama tonsot hinna eipeh a, napeh a. Hiche chu nangin na khut a na lah thei hilou. Ima la, na hetna a na lah thei hilou. Na pepa ngailutna jal a, lakh 10 na pepa ngailutna, na pepa a tahsanna chu. Lakh 10 chu. Na khut a na lah bang a. Hiche nang jong michonse alungsetna angailutna jal jeng seh a. Ipi ham angailut. Ahile michonse angailut kiti pa hi achate angailutna. Isung uva um chonse hi angailut thei lou, gul hi angailut thei lou. Hichu gul hi, gul chilhah isung uva um pa hile achate kikah a. Hiche na minu khat nin, mipa khat nin, nao nap, anao ngailut tah le anap. Akhan banga, anao chunga anap. Kai deh duh pa, kida um anao a pom thei lou nap. Minu mipa khat nin athihpeh a. Thingsan a akoi chu, ajeh chu nap chu toh anao chu akhan banga. Eiho a nanga Eden natna, Eden natna chonsetna chu. Gul thu na jopna chonset chu. Chuchu thupi dang a jong chonsetna thi a ati chu. Hilai kikah lah chu Jesun chu cross chunga apohdoh a, akhetbeh a, vuimang ahinna pa chu. Hichu chu nang michonse, na kithatna, na kivui a, na khel a Christa chu kivui hi a. Pathen lunga chu nang nahi tina pa. Huhhingna kinah toh jouse achai tasa pa. Hichu chu eiho pao a tahsanna chu faith. Sopite ne, faith. Sopite man rinna. Rinna, ringtu, believe, faith, believer. Tahsan, tahsanna, tahsan ho. Hiche hi Pathen loupina kisei le, sopi, hethem lou. Ahilou le, hiche hi hekha lou. Ti dinmun chin hinkho hi, neocha kihet khahna jep jep hi ana um a. Hiche hi lhuhetna pa chu hilou a. Lungset jal a man bei a, huhhing ihinau tahsanna, tahsanna. Faith e, thilmoh peh pa, tahsan jal a themchang kiti pa hi. Hiche hi, tahsanna jal a, tahsanna hi, thil akhopi in iti nau hiche tahsanna hi. Hetchet nunga tahsan u ti ngai talouva, tahsan lou theilou muna eikoi nau jal a. Kei jong hiche jal jeng ahi. Thilmopi angailut a, lungsetna jal a thilmopi hi kachan a. Hiche tonsot hinna kaneina hi tahsan jal a kanei a. Tahsan ipi ham katahsan ding, tahsanna chu ei atoh chai tasa khat. Tahsanna chu. Hiche chu tahsan jal a tuni a Pa jet langa eikitousah a, nang jong natousah a. Hiche thutah chu nasunga um joh a. Kasunga aum lam kahelou a. Hiche chu samsao thim deu, mai thim kut, mi eivesot am va, eivesot thim an napa, nagang toh kakilo ham ti a, hinkho mangpa joh chu. Ahinla hilai tah a chu hinkho kaman a chu, hinkho mang jong lou. Hiche tahsanna chu kahet lou jeh. Lungset jal a man bei a huhhing kahina chu, chu kahet ding hi a. Chu kahetna katahsan ding ti pa chu. Hetna le tahsanna chu khat mama pa lai ahi. Hiche chu kana tahsan lou. Katahsan ding, tahsanna chu kana het lou jeh a katahsan lou. Christa jal a tuni a hi, hiche vannoi thil hi ken kanungsun hilouvin. Christa jal a. Tahsa thethei pa jong hi, ama atheng banga theng ding ti kei kisutheng hilouvin, lhagao theng banga. Nang jong hiche chu. Natahsan lou lai a ken, min eivet jongle kalung ahan lai a, kalung ahan lai a jong chu, kei a, hiche chu, tahsanna chu, hiche tahsanna chu, kasunga um joh pa, katahsan jeng ding pa chu. Hiche chu, seidohna a kona Pathen thu seina a kona hetna um a, hetna a kona hi, hiche tahsanna chu. Tahsanna chu hetna a kona, hiche chu tahsan chu. Khut kati chu. Khut iti pau, tahsan iti chu khut kati chu. Hilai a hi kikila a. Tahsa a chu thil khat, lakh 10 chu khut a kakila a. Tuna tonsot hinna chu tahsanna jal a, lungset jal a. Man bei a mo a, eikipeh a, nang jong napeh. Sopite, chelai kei. Hichun tahsanna akhoh dan chu hiche chu. Hiche chu Rom bung 10na a jong chu nasimdoh ji a. Hiche hi tahsanna chu. Thilmopi chu tahsan jal a. Hiche natahsan tuni dan tah jeng a chu huhhing. Ti chu. Natahsan jeh a huhhing nachan ding hilouvin, huhhing nahina tahsanna chu. Natahsan ding ti chu. Lakh 10 khut a akikila sakhao a kisem a. Amen ti thei ni neina pa chu. Hia chu tonsot hin kemlou hinna nei thei, van lut theina. Chalam thu goulo cha hi theina. Ipi a chonset Satan asuhkhah theilou hin nei theina chu. Thil khoh behseh jeng chu hoilai ham. Akhohpen chu, hichu tahsanna hi thil khohpen ahi nahi. Hiche thu hi tamtah sei a, seiboipi ding kati hilouvin sopi, hiche laitah a pa hi. Tahsanna hi thilmopi. Ipi a thilmopi? Tonsot hin kemlou hinna Jesun napeh chu. Thokitna hinna napeh chu chu. Nang sunga um joh hi a. Nang nei ding ti hi nang. Hin, nanei tonsot hinna nang sunga um chu tahsan. Nang chu nachonset le dan, natna jouse angaidam thisan a. Pa lung asop tah, ngaidam nahina thu chu. Chu chu tahsanna. Thil khohpen. Hichu chu. Ahe jouse chu tahsan u ti jong ngai talou hin. I dangchah thi ding chan a, dangchah thi ding chan a jong kana um kha. Hilam chu sei ding kati hilouvin. Ama ma tui kangaichat dan chu. Hilai tah a tui, lhang ho tui, lhang a hung da lhang ho tui chu. Bonsan jen jun chu kakila a, katon chu, ipi jeh em ti hi, hiche, ipi ham dangnouna e ti a, Atui le atui lou pa le du le du lou pa chu heta louvin, dangchah phatna ahi ti chu tui chu. Aboh jong helou, aboh louvin, lang chu kadon talou tui chu, dangnou na ahi kati banga. Tonsot hin kemlou hinna eipeh chu. Eipeh chu chih jong ngailou, thep jong ngailou. Hiche tahsanna, thil khohpen ahina, mi hetchetna pa, chih jong ngai jong, thep jong ngailou. Hao jong ngailou. Melhoi jong ngailou. Chule san jong ngailou, nem jong ngailou, thao jong a vom le kan jong apoh helou. Hiche tahsanna hechen mi, min ahet, hiche Lhagao Theng a kona, hiche tahsan mi, huhhing cha hina hiche thutah tahsanna hi ahet teng le tahsan lou theilou muna um a. Hiche chu tonsot hin keu. Ahin laiya vangam lut, athi nunga tonsot kati chu. Kei jong tu adam laiya vangam lut khat kanei a. Thi nung iti pa, vannoi in thi nung ati pa, tonsot ahi ti pa hi. Hi tuni lha, tuni dan tah jinga, kahin seinom pen le ithopi uvin. Asei chu tahsanna. Akhoh tahsanna hi thil khohpen ahi ti hi. Thil khohpen ahi, ati hi. Hiche hi hetna a kona tahsanna, tahsanna a kona huhhing chan theina thil mohpeh kilahna hi, khut hi, na khut na lhan theina chu, na lah ding chun, na het angaina pa, tahsanna thu hi. Tahsan lal louva, itahsan uva. Gelboina, ngaiboina langin bol hih in lang. Hiche thupi hin. Na hinkho hi kicheh tah hi, na jang kei a na seipeh. Hiche thutah hi tahsan lal louva. Hiche tahsan na tahsan dingin. Kahin tem kit in athunei papa Pathen vangphattheiboh peh ta. Kapa kakipah in kathangvah. Tahsanna hi thil khohpen ahi. Tahsanna pang louva. Tahsanna pang louva. Pathen lungto hoi ahipoi. Ti hi thil neimohpeh nau. Tahsanna hi. Lungset jal a tonsot hin neipeh u. Mi chonse na ngaidamna thisan a. Hiche tahsanna hi. Lung hi tahsanna aphudatna ding neipeh u. Hiche, chuche le tonsot hin kemlou hinna. Kanei theina diu le, hilouvin, kanei u tonsot hinna chu. Het theina ding chu. Hetdoh ngaina ding tu thupi a, hiche hi neimanchah pi, tahsanna hi. Thil khohpen ahi. Kapa hetsah a. Boi le hela a amen thei cheh na, na thu thupi hi na khut a, kalhan in, adingin, thu ngailha jouse adingin vangphattheiboh peh ding. Le, dammo a angai ham, lungchol a, genthei a angai ham. Lunggim lungdong a um ham, insung lama itobang lam chom chom a, genthei hahsatna athoh ham kapa, nupa kah la, ucha kah la ahin khu ahijongle, hiche na thupi na thutah. Angaina uva damna hisen malsomna thah don thei nung na khut in lhandoh in. Kipa thu sin thu ki ka Pakai Jesu mina katao. Hallelujah. Amen.